عبد الله بن أبي الحبيب وأصوله وفروعه ومشايخه وأن الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. مبيع، فإن ذلك محرم شديد التحريم، وقد يفسد به البيع من أصله. Wahai orang pedagang, takutilah sesempurna-sempurna takut. Jauhkanlah diri daripada menipu. Gisyi, khidai, talbisi sama, tiga kalimat maknanya manipu. Jadi urang dagang jangan sampai ada di hatinya itu manipu. Jangan ada manipu. Dan lagi urang dagang ini ditangati wa kitmani uyubil mabi. Jangan sampai menyembunyikan aibnya banda yang bakal dijualnya itu. Jangan disambunyiakan aibnya itu, jangan. Ditampaiakan. Jaka gula, di bawahnya basah, di atasnya karing. Nang di bawah tu tampaiakan. Tampaiakan nang basah tu. Jangan disambunyiakan. Jaka tapih, buka tapihnya tu, urak kalu ada nang suat di dalamnya. Padahakan lawan nang handak nukar ni, padahakan. Jaka intan ini ada tahi lalatnya, padahakan, jangan diandak di pinggir. Ditutup kaya ini pulang supaya urang jangan malihat. Jaka jam dipadahakan, ini jam ini mauk. Jangan, bah, ini jamnya kada ada sasamaannya, ini pang kalau pambagusnya sudah kada bagus ini. Sakalinya dipakai pukul 1 balawasan. Subuh pukul 1 jua. Mangkuk dipadahakan ini, kira-kira ada nang bajual jam, ada nang bajual gula. Nang bajual baras mintu jua, padahakan di baras ini diudar. Samalaman diupahakan maudar, nang bagus nang kada, udar aja, udar aja. Mbah nu nang manukarinya jar, uu jua, artinya kaudi. Bunguli urang nang padahakan ini baras, ini baras nang kada bagus. Napa lagi ta? Macam-macam ya lah. Pokoknya mun ada aibnya barang tu padahakan. Nang kaya urang handak bapangantinan jua, dipadahakan aibnya. Nah, aku nah handak mandatangkan anakku nang laki-laki ka ikam, cuma kupadahakan lah, inya ninih pangarasan banar, padahakan. Jadi ujar nang anu umanya bini-bini, napa nak? Mau kah ikam padahakan? Ulun nah mancari nang pangarasan nitu jua. Nang palamahan tu ulun kada katuju. Nah, ngarannya ridho ngarannya. Mbah, kada dibawa baloco-loco ya garing jua lo. Parut ya bangkak jua basabelah. Bawa baloco-loco ya, kalu pina loco ni jadi ridho. Lamunnya loco ni ridho hukumnya bagus. Mati sudah ada tulisannya jua. Ujar urang bahari, pabila laki-laki lahir Arba, bamaju sahari ta matinya, Kemis ta. Abah ulun Arba lahir, Kemis meninggalnya. Pabila bini-bini jar lahir ari Arba, baundur ka Selasa tu matinya, ujar. Mun Nabi Muhammad itu lain pada nang lain tu, Sanayan lahir, Sanayan hijrah, Sanayan matinya, Sanayan Isra Mi'rajnya. Balobak jar napa? Nih, anu kapala ada balobak tu dah seminggu aja lagi. Ulun ni ada jua balobak sudah. Tapi lobak bakas tahantup. Ada lagi ta nang seminggu jua tak ada. Cuma asa ngalih mamadahakan. Kalu pina kababanyakan kontongnya kada sasak-sasak. Nya Tuhan tu mun urang handak mati mahabari badahulu dengan isyarat, cuma Tuhan tu kada basuara, kada bahurup. Itu. Jadi siap terus sudah ya, siap aja, biar kada nang seminggu itu siap aja, apabila datangnya mati ayu aja. Mun datang malakal maut kan dari amun nyawa malakal maut itu asalnya maandak ruhnya, silakan cabut. Mun nyawa asalnya kada maandak, jangan wani-wani nang ya. Pantar laki-laki malakal maut lah bunyi dianangi. Keyakinan kita aja nang yakin, yakin jua iyanya. Jadi mudahan dibari Tuhan yakin, nah, minta lawan Tuhan yaqinan shadiqan. Wa nas'aluka yaqinan shadiqan. Ada kalo? Nang pian ta maamalakan batuntung sumbahyang sunat subuh wan baca nitu aja ta. Ngarannya doa sunat fajar. Ada ta as'aluka imanan daiman yubasyiru qalbi wa as'aluka yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu alayya wa arju minhu wa qasamtahu li. Yaqinan shadiqan. Dan yaqinan, yaqinan salahan, yakin tentang bujur. Di mana handak tahu bujur kadanya? Mengaji kitab nang bujur. Kitabnya bujur, gurunya kada, luput jua. Gurunya nang bujur, kitabnya nang bujur. Kitanya pulang jangan ragu-ragu. Nang ini memang bujur. Nah, itu. Itu mulai pabila balajarnya, mulai baligh. Ujar urang bahari mulai marabung. Napa kanang marabung ta? Amun nang sudah nang tuha ini hanya belajar, dosa mulai marabung sampai ini berapa tahun. Jadi lantaran dosa itu dikiparatakan Tuhan dosa itu. 10 dosa sebuting aja nang dikiparati Tuhan, nang sembilannya dimaafi. Dosa kita ke 10, sembilan diberi maaf, satu itu aja nang ditindak. Tindakan itu adalah dengan kiparat, artinya disuciakan, dibersihkan. Nang mensuciakannya ini musibah dan bala. Jadi lamunnya garing parut, garing kepala, nah, anu guring kada mau, kada mau guring, kada mau dipajamakan, kada mau jua. Ujar paurutan darah pian ini 200 labih, ini kada salah lagi nih, kayak ini kencangnya. Dikinumi anu karai, diungkal karai, dipupuk dan karai, malah bau karai awak. Yang ngaran sudah wawarisan ini arwah bapa satrok sebelah jua, Datu Kalampayan kan. Rasulullah kan. Rasulullah batis badiritan, tangan keluar-keluar, kepala bababat. Itu gin turun aja ka masjid. Nah, ya kalo? Mun kita sakit sedikit ja, weh sudah, jadi kita ni jauh lawan Nabi mutabaahnya. Nabi Muhammad nang sudah kada badaya itu nah, dituntun badua datang aja. Bajamaah aja sini sakakawanya. Jadi kita ni mutabaah, mutabaah yang artinya mun handak membaca ayat nang fattabi'uni, hadang-hadang dulu, supan-supan, malu-malu dulu. Hai saudara-saudara nang terlalu mubalik, mubalik, mubalik nah. Hadang-hadang dulu, kaya apa saurangnya. Kalu pina lima taqulun ma la taf'alun, kalu pina kena illatnya panjang ditatak urang. Hadang-hadang dulu, nang diucapakan tu nang inggan saurang pakai ja, nang saurang balum makai jangan wani pander. Ilat itu jangan panjang, jangan, mun panjang ilatnya tajulur terus nah. Kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku. Anunya ilatnya panjang. Artinya labih tapander daripada gawi. Dan nang dikaji itu nang fardu ain, seperti tawakal kepada Allah. Bujur-bujur tawakal itu dikaji nih ayatnya, nih hadisnya. Ini pendapat nang ahlinya, imam kita, yaitu Junaidil Baghdadi. Ya kah? Kitabnya pulang bujur, gurunya bujur. Lalu caranya pulang. Artinya jangan hanya teori, praktiknya pulang. Mulai balik. Nah, kalau urang bahari nang malajari tawakal, ridho, sabar, syukur, husnudzan, ya kan? Itu abahnya nang malajari, abahnya saurang. Mbah itu kena waktu-waktu kena nininya nang malajari. Saban malam inggan dibicarakan itu jua. Imbah itu kena balajar pulang kudrat. Nah, Tuhan nang punya, kita ni daif. Di mana kadaifan kita? Dipadahakan oleh abahnya, nininya, nini, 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 nini. Jadi si anak tu balum kada bulu betul sudah tahu banar nang sorang daif. Lain pada sorang Tuhan nang mencipta. Nya dua aja, sorang Tuhan, Tuhan sorang, dua aja. Dan nyawa unda padahi lah, peset-peset nang ini, set ini andaknya di dalam. Apabila sudah nyawa paham, kunci jangan tapender-pender, kecuali kena masanya sampai maajar. Hanyar dipender, lain pada itu kan boleh makan taklim aja nang katanya. Jadi mah anak itu nya kuat banar ya, makan kada buang pisang aja tanya, kada bergerak, tetap aja sekolah, tetap aja itu. Tapi salambar di awak, baju salambar di awak, tetap aja nya. Nya sudah tawakalnya kuat gitu orang, ridhonya kuat, sabarnya kuat gitu orang. Dipukuli orang pulang salawi nang mamukuli, babiru-biru sampai ada pecah. Kalau pang mengadu-ngadu ke lain kada, malah di rumah disambunyiakan. Kada bahabar-habar lawan abah kada, lawan kawan kada, apalagi bakiau ka banua. Minta datangakan nang di kayangan kita. Apalagi bakiau datu. Untung mana, untung mana, ini cukup yang diganggu orang. Nah, dada, dada. Kitmanul masaib, menyembunyiakan segala musibah. Mulai kananak sudah dididik nang kaya itu. Amunnya sudah tuha hanyar balajar, balum bisa jua lagi, dosa aja. Lalu kena ada dapat bala musibah, anu, jangan jauh, itu sembilan nang dimaapi, anu, dosanya, sabuting aja nang ditindak lawan bala. Dalilnya, "Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir." Wa ya'fu an katsir. Jadi maksudnya sembilan dimaapi, satu, itu al-adad la mafhuma lahu. Artinya banyak nang kada ditindak, banyak nang diampuni, dimaapi daripada nang ditindak dengan musibah. Tindakan musibah itu pun adalah untuk kafarat, untuk membersihkan. Sebagaimana sabda Nabi, "La bas tahur," insyaallah. Kada apa-apa musibah ini datang, ini untuk penyuci, untuk pembersih. Mun urang tahu dapat musibah bala nih, ya, keritis betitir kah? Napa ngarannya? Keritis betitir. Artinya betitir tu pang, bah nini pulang. Keritis betitir. Nang munnya salah bujurakan. Itu adalah untuk kifarat saja. Ingatakan Rasulullah sabigi kurma. Sidin saikung, bini sembilan, jadi 10, bagalan tilungmu, babulan-bulan, jar guruku. Sunyi aja urang. Berapa belas hari pulang batabuk, nah, baulah parit di sekitar Madinah, nang waktu perang, sahabat berataan, ya kah, perang Khandaq. Nah, parutnya batapal napa? Batu. Kalau pang ada mengeluh, berataan umat Islam, maka itu sunyi jalannya. Jadi umat Islam tu jangan batumbur-tumbur. Malah kalau tumbur tu kita supan katahuan malaikat. Artinya katahuan negara lain, ya malaikat. Malaikat tu lain negaranya, selangitnya. Ada lagi katahuan hantu, jin, negaranya di bawah tanah. Jin tu di bawah tanah, pabila kamarian naikan ke atas menjanguk. Nak tahu ya, urang bahari pabila sanja jangan keluar nyawa aja. Nang ai hati-hati nyawa kalau kapuhunan aja. Tagal wayahini sanja kaluaran, apalagi malam minggu, beuh. Artinya sepeda motor nang mestinya bedua tah belima dibuati, kemana? Tahu kisah. Nukar napa? Kada tahu. Mendatangi siapa? Kada tahu. Abah uma madahi kada babunyi, tapi tetap gitnya jua nang digawi. Nah, itu. Ada kena satu masa nang kaya itu kena. Ada nang kada malam minggu, malam Jumahat nang kaya itu jua. Kena ada masanya. Kenapa sababnya? Karena sudah tamulai bisa meminum minuman nang haram. Pabila takinum nang haram, pampan talinganya, pampan matanya. Melihat orang beribadat kada melihat. Matanya melihat orang ibadat, tapi mata hatinya kada memikirakan, kada maumpati. Mandangar aja, tapi kada masuk ke hatinya. Itu karena sudah sakali taminum minuman nang haram, apalagi tamakan. Oleh sabab itu, iblis tu kada mau masuk surga sarongonan. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Urang-urang nang baibadat, katurunan urang nang saleh, handak diganggunya oleh iblis supaya umpat kaya inya. Hati-hati banar, kalu pina sampai masanya kena kita kalu manamuni, wahini balum kalu. Dipadahi, dinasihati, badiam aja, kada manjawab-jawab, tapi gitnya jua. Kanapa? Sakali bisa takinum nang anu teler nitu. Polisi muyak kena. Sudah ditempereng, ditinjak sudah jua. Tatahu jua. Nda mau, gaya polisi handak guring jua nda. Jadi, oleh sabab itu, minuman, makanan nang kada baakad jangan sampai takinum anak buah kita. Nang baakad, baakad. Nang jangan bacampur nang haram atau syubhat. Nang ditanggung halal, memang kalu ditanggung halal. Ditanggung tak luntur. Hiih, mun ditanggung, tapi lamun dirandam, uma luntur habis lalu. Pabila syubhat, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Pokoknya, innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Jadi ini kisah jual beli tadi, jangan sampai aibnya itu kita sambunyiakan. Padahakan aja nang disuruh Tuhan kaya itu. Padahakan aja nang aibnya, padahakan. Jadi mun inya sanang aja nak nukari, nah ya, jangan disembunyi-sembunyiakan. Jaka ada cacatnya barang, padahakan ni cacat pun. Lamun dipariksa anu mantu kan tapi nampak pian. Tapi lamun lawan anu apa, sparikium, sparikium, napa? Laboratorium. Artinya dengan apa, teleskop nang anu tu, yang ganal anu tu, kelihatan anunya tu. Jadi andaknya di higa sini nah misalnya. Amunnya dasar nang asli kadada napa-napanya sekali di macam asli kali kan. Dasar kadada napa-napanya sekali asli pulang kadada napa-napanya. Kadada napa-napanya. Amunnya ada anunya padahakan. Jangan nang disembunyiakan aibnya nitu. Kasian urang kena. Wah, ini bagus banar jamnya, kadada urang bising, kayaknya sebetulnya sekali itu pukul 1 terus. Nah, iya, hanya ini balang asli, balang, nah, balang ini asli. Sekalinya apa ini? 1 minggu bilu, artinya biru. Matinya jangan handak jar bajualan di pasar, jangan handak batatukar di pasar, kacawali alim kadua-duanya. Nang bajual tadi nah bujur-bujur jangan manipu, aibnya tampaiakan, nang handak nukar nih jangan omehan banar manawar. Menjalang sudah 1000 ta, ya kalo, harga pas aja berapa? Ini kada, berapa? 1000, 100 lah. 1,5 lah. Uma, muyak nya mereka pindah mencatat ini. Fa inna dzalika muharramun, itu hukumnya haram. Syadidat tahrim, haram nang ganal banar. Haram itu ganal banar. Bisa menyembunyikan aib nah. Atawa tadi manipu tadi. Ganal banar haramnya. Dan kadang-kadang dengan sebab ada tipuan tadi, jual belinya pun kada sah. Ya kan? Kada sah jual belinya. Jadi ngarannya jaka makanan tamakan git urang, ya kalo, jaka pakaian tapakai git urang. Si nang bajual ini taambil harta ya. Lamunnya harta, lamun artinya lamunnya duit, lamunnya bahurupan taambil git urang jua munnya bahurupan. Sabab itu tadi napa? وقد مر صلى الله عليه وسلم على رجل يبيع طعاما فأدخل يده فيه فمست أصابعه بللا. Rasulullah bajalan di pasar, melihat seorang laki-laki bajualan makanan, dimasukakan jariji Nabi ke dalam makanan tadi, sakalinya ada basah di dalamnya. Inya urang bajualan, ya kan, bangsa anu, baras nitu ja. Di bawahnya basah, di atasnya karing. Nabi Muhammad imbah sidin lalu singgah, dicucukakan sidin langsung. Imbahnya singgah dicucukakan. Artinya Nabi Muhammad tu tambus panjanak sidin sampai ka dalam cucuk sidin, lalu basah. Imbah sampai ka basah situ, Nabi bersabda, "يا صاحب الطعام، ما هذا؟" Ei, nang ampunnya makanan, ini apa basah ini? فقال أصابته السماء، يعني المطر. Anu pun bakas kena ujan. فقال عليه السلام، هلا جعلته ظاهرا حتى يراه الناس. Kanapa kada diandak di atas supaya urang nang handak nukar malihat lawan matanya? Kanapa disambunyiakan? من غشنا فليس منا. Ini wahyu dari Tuhan. Siapa yang menipu akan urang Islam, maka bukan daripada urang Islam. Habis ya. Siapa menipu akan urang Islam, maka bukan termasuk urang Islam. Ya. Ini misalnya aja, kalau nang basah disambunyiakan, barang-barang tadi nang suat, nang macam-macam, pada kan jua. Nang batahi lalat, nang apa lagi? Ada baparnya, utas ni ada nang sapaharu aja nang asli, merah sapaharu di atas, sapaharunya kada. Dilapis, padahal samar banar. Ya, kadang kada asli pulang. Mata kucing kada asli, padahal kan ini kada asli mata kucingnya. Nang asli mana? Nang di awak kucing. Batuk. Artinya sudah dipadahakan jua nang kaitunya bujur lawan Allah Ta'ala nang nyata lalu babarkat am ta. Babarkat lalu. من غشنا فليس منا, siapa menipu akan kami, artinya umat Islam, maka bukan daripada kami umat Islam. وفي رواية أنه رأى داخل الطعام طعاما رديئا فقال لصاحبه هلا بعت هذا على حدته وهذا على حدته، من غش المسلمين فليس منهم. Ada riwayat lain, Nabi melihat akan di dalam makanan itu ada makanan yang kurang bagus, artinya lain pada basah, cuma kada bagus, diandak nang kada bagus itu di dalam. Lalu ujar Nabi, "Kanapa ikam kada bajual nang kada bagus ini satuyuk, nang bagus satuyuk?" Artinya dipisah. Ini diudak. Barang siapa manipu urang Islam, maka bukan dari umat Islam. Ya kada? Jadi من غشنا tadi ininya nah, من غش المسلمين. فليس منا، فليس منهم. Ya kada? Nah, kalau ada nang kakretek di utak nih, artinya di utak, kerotok, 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 ada khotor di utak. من غشنا فليس منا, artinya bukan daripada tarekat kami, jalan kami, sunnah kami. Kalinya mintu, فليس منهم من المسلمين sekali. Ini nah, kalau ada di utak nang bakretek ya kayak itu, kalau ada, kalau Nah, tulisannya ada aja lah. من غش المسلمين فليس منهم. Jadi kada Islam lagi, artinya merusak syahadat dua kalimatnya. Urang dagang nang kahada jujur merusak syahadat dua kalimatnya. Al-bayyi'an bil khiyar ma lam yatafarraqa. Orang yang berjual beli itu adalah memilih keduanya. Artinya boleh inya memilih, kada jadi boleh. Baik nang menjual, baik nang menukar. Ma lam yatafarraqa, selama balum tapisah dari satu majelis kita. Jadi ngarannya khiyar majelis ngarannya. Selama kita masih di dalam tempat jual beli itu, kada bapisah, boleh kada jadi. Kada jadi minta nukar, jangan sampai kada dingin jual, boleh. Amun sudah nang sikung keluar toko, nah itu maka. Ya kan? Ada kena pulang aib. Nah, khiyar aib. Khiyar aib ini biar kada di majelis tadi bulik kita sudah. Sekali bulik diperiksa ada aibnya, boleh kita kada jadi, kada jadi kada sah. Boleh kapan? Ini kada. Balang, bahasa Cina ya. Balang artinya barang. Apabila keluar toko, tidak boleh dikembalikan lagi. Itu Yahudi ampun gawian. Ujar Guru Sarani, Yahudi itu. Kalau orang Islam ini ada ngarannya itu khiyar, khiyar aib, ada khiyar syarat, ada khiyar majelis. Nah, jadi hati-hati handak beulah nota tak balang, apabila keluar toko tidak boleh kembali lagi. Nah, itu apang bakasnya mengaji. Kada katahanan lagi. Nah, itu tadi. Ambung-ambung. Itu tadi, itu tadi. Ada khiyar syarat, ada khiyar majelis, ada khiyar apa tadi, aib. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Lamun si nang bajual beli ini sama-sama bujur, ya kah? Sama-sama bujur. Ya karena aku nah kada kawa nukari barang ikam ni sajuta karena duitku kada mayu, bujur-bujur kada mayu. Mun mayu aja jangan bapadah kada mayu. Ya kan ini pulang, nah, ini niatnya ditawar urang sajuta bujur-bujur, mun urang kasikung-ikung kadada manawar. Pabilanya sadaqa wa bayyana aiba mabi'ihi. Artinya nang ini menyatakan aibnya. Pahamlah? Ini menyatakan pulang aku kada kawa bayar sabukuan nah. Ya kan? Sama-sama kah? Sama-sama artinya ujar urang wahini terbuka. Terbuka. Burika lahuma fi bai'ihima. Kadua-duanya nitu dibari barkat. Iya tak? Dibari barkat. Ini urang nukar misalnya batu nah, berapa? Setengah miliar. Sekalinya Bujur harus ini, nang menukarnya bujur harus, nang menjuali bujur harus jua. Sakali imbahnya dipakai, ada nang mahandaki 1 M, kadanya mati pang M itu. Am, padahal anu, inya babarkat. Pabilanya urangnya bujur, sarta pulang aibnya dipadahakan, burika, mabni lil majhul. Dibari barkat, dasar babarkat. Artinya babalikannya mafhum mukhalafah, pabilanya kada bujur, lawan pada-padanya manyambunyiakan aib, pada hilang barkatnya. Burika lahuma fi bai'ihima. Wa in kadzaba, mun inya badusta kaduanya, wa katama, sama-sama manyambunyiakan aib, muhiqat barakatu bai'ihima, disapu, dihilangakan barkatnya. Kada babarkat, nang manarima duit kada babarkat, nang manarima barang sama kada babarkat. Jaka makanan talah kadada kanyangnya, model urang makan tak kadada kanyangnya, artinya barkatnya hilang. Jaka gula kadada manisnya, jaka uyah kadada nah masinnya, barkatnya. Jaka ilmu anu kada karasaan amalnya, ilmu tak kada tapakai, artinya ilmu tu kada babarkat. Jaka amal pulang kada ikhlas, artinya kada babarkat. Jaka ikhlas pulang kada manuntung, barkatnya ilmu, ya amal. Barkatnya amal, ikhlas. Barkatnya ikhlas, manuntung. Kada nang satahun aja ikhlas, imbah itu manuntung. Nah, ya nang jadi kita minta lawan Tuhan barkat, minta lawan Tuhan barkat. Fala yahillu li ahadin an yabi'al mabi'a illa yubayyinu ma fihi min aib. Haram, fala yahillu, kada halal, haram artinya. Haram bagi siapapun menjual banda nang aib kecuali aibnya tu dipadahakan lawan urang. Fa illam, apa lagi? Jaka bajual kain, tadi kain ni pian lah, munnya ditapas kena mangurusut banar, padahakan. Jangan minta, "Bah, ini kain bagus banar, pian kada napa, kalau pian sajar, cukup pian." Ya, aku ni 2 jar pang, jar. Eh, 2 jar cukup pian. Lalu ya nukar 2 jar. Sakalinya bak ditapas jadi sajar aja, hanyar. Kenapa mangarusut? Padahakan jua ni mangarusut. Ya, karena ini nah turuh, padahakan ni turuh pun. Hanya bagaduh tuan guru kah nukar tapih. Tuan guru biasanya kawin nih. Lalu kasayangan lawan bini ka pasar nukarkan tapih. Ada hijau, ada habang, ada biru, tiga nukarakan. Cap kipas. Tahu lagi ya. Imbah itu pulang bajunya tuan guru ka pasar bajalan, sayang lawan bini kada nyuruh. Ka pasar dulu nah, hanyaran nah. Nukarakan pulang kainnya, totoron. Nah, nang kandal itu, habang, kuning jua, biru jua. Jadi supaya biru tapihnya biru jua tu, ya kalau lah. Oh, lah setel lah. Nang bini ni tahu banar, nah, ini teteron aja nih. Ini cap napa? Kipas, kada nang cap nang anu tah, nang cap nang simpang neraka tah. Udah. Sakalinya pak ditapas nang bini. 2 hari ja nih. Turun nang laki. Ni tapih siapa? Tapih ulun. Siapa mambari? Nang pian tukarakan. Hah? Ada pinanduan? Napa? Kipasnya mana? Ngecap-ngecap kipas. Tuhur pun, jar nang bini. Turuh. Urang padahakan ni turuh. Kasihan. Munnya tuan gurunya tapi nah, anu, ada bisi doa said, sudah setengah malam baca. Ya Allah, jajil aqdamahu. Pendeknya, tahu lagi batisnya anu kan, patahakan, boh. Tahu lagi, ham. Amunnya takada nang kasih sayang, ya lah, ampuni aja, bari hidayah aja. Ulun kada nuntut dunia akhirat. Maka takada nang nyaman, tah. Mantap. Jaka bujur-bujur, nah, bu, jam ini kada luntur ini. Lihat tulisannya. Setel. Baknya itu dicukupi. Kada kalihatan tulisan sakali dipakai pas saminggu takuyak. Stainless steel box. Bak itu bacaan ulun jar orang bapa namanya bek bacaannya, tulisannya ba, nyawa kada bisa belajar bisa anggaris di sini. Anggaris. Padahakan aibnya. Fa illam yubayyin, lamun kada manyataakan ia. Wa kana minal hadirin man ya'lamu dzalik, ada urang nang hadir tahu aibnya, inya kada tapadahakan, wajaba ala yubayyin, nang hadir tu madahakan. Ya kalo lah, anu padahakan aibnya jinya lawan nang bajual. Lawan nang bajual, inya bisa kada ingat, nang bajual ni bisa kada ingat. Ada nang ingat lah, ih, padahakan aibnya, ai, iya, ya kada ingat, terima kasih lah. Thank you, ya. Thank you. Thank you itu syukran. Nah, iya. Wa qad waradal hadis bidzalik. Nah, itu bidzalik lah tulisannya. Jangan kena bajulak. Wa huwa minan nushil wajib, ngarannya nasihat hukumnya wajib itu. Wa minal ghisyil muharram khaltu jayyidil mata'i biradi'ihi. Setengah daripada tipuan nang hukumnya haram tadi, yaitu mancampur mata banda nang bagus dengan nang kada bagus, ya kalu diudak. Gumbili nang bagus lawan nang bakumang dicampur, urang nang bakumang, bakumang jua, nang bagus, bagus jua, harganya kan tentu ada, ada napa? Ada napa? Ada rupa, ada. Nah, ini kada sakira nang intan, nang kuning larang harganya, masukakan kaya nang putih. Kaya putih ya barataan. Padahakan ni nang kuning tiga bigi. Ini nang kada asli, ada kalu nang kada asli, han pantetes. Nah, ini pantetes, ini padahakan. Urang kada tahu, kasihan. Napa? Sintetes lah. Oh, tetesnya bujur ja. Wa bai'uhuma, atau kepada khaltu nah. Wa bai'uhuma, menjual kaduanya ala hidatin wahidah. Ya kalo? Sakaligus, ya kalo? Kada dipadahakan. Talbisan wa khidaan. Itu maksudnya kan mintu kalu supaya nang buruk tadi payu, jadi supaya dapat duit banyak. Tujuannya duit nang banyak tu dapatnya di berkat. Kalu urang baberkat babanyak, nah berkat tu andaknya nang Tuhan tu redha. Nah, itu. Kadanya nang pikiran kita nang kaya riba adalah lawan jual beli. Kan urang nang jadi mangarja riba itu, inya handak mancari untung nang banyak. Itu kalo, lalu Tuhan mamadahkan, "Yamhaqullahu riba." Riba itu bukan manambah lawan harta, bahkan mahabisakan lalu. Anggapannya riba itu, ya kan? Artinya napa? Banih nang bagus sebelah dihurupakan lawan nang kada bagus 12. Ya kalo, mauntung 12, maambil 12, banyak kalinya. Padahal gawian tu yamhaqu, habis, saking dayan habis cagarnya. Jangan dianggap mauntungakan, ujar Quran. Jadi Tuhan tu tahu urang badagang cagar untung. Nah, untung tu andaknya di mana? Andaknya di bujur tadi. Manampak mamadahakan kaaiban pulang. Lawan Tuhan mamadahakan amalan urang dagang supaya sikap sugih, wa yurbis sadaqah. Tuhan itu manambahi harta nang ada gara-gara kita kaluarakan nang ada ni sadaqahnya. Ini di kantong ada nah, bariakan sedikit, nang katinggalan ini ditambah Tuhan banyak babarkat. Sakurangnya satu bayar 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru, 10, ya ka sajuta kita mambari, Tuhan mambalas 10 juta. Itu balasan nang kada sampurna. Lamunnya di akhirat kan sampurna balasannya. Dalilnya, innama yuwaffa. Artinya, anu, jazaul wafi. Balasan nang sampurna. Berarti di sini ada jua balasan. Cuma kada sampurna. Kanapa jadi kada sampurna? Sabab nang di sini kita tinggalakan. Sabab di sini hancur, nang di sana nang kakal. Jangan dikira Tuhan balas di sana jadi hangkinang aja. Di sini pun dibalas. Cuma kada habis balasannya, sebabnya dunia ini kada kekal, jadi Tuhan kada mau sedikit aja diandak di sini. Nang sedikit itu gini sudah kada tahu lagi ya kita. Kukut dara, kukut dara, harta datang dari Tuhan nih. Nang warizqan min ladunka nih. Nang katsirah thayyibah nih. Barkat napa tadi? Wa yurbis sadaqah. Nah, basadakah ni pun kalau urang basadakah jar, cagarnya sugih, lalu bariakan habis punya. Tasalah jua pulang nitu. Itu kalau anfiqu mimma. Dari kata wa yuqimus wa mimma, wa mimma, artinya kada habis lalu nang dibariakan tadi. Kalau misalnya supaya banyak banar, bariakan semunyaan lalu, luput jua. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nya urang dagang tu handak mendapat faedah kalu lah. Faedah akhirat ya kalu pahala. Pahala dunia ya tadi pang. Jalannya basadakah lawan tadi pamula ada aibnya dipadahakan. Ada riba tadi, kadada faedahnya, disangka aja nitu menyugihakan, padahal mahabisakan. Contohnya banyak banar nang habis, habis, habis tu banyak contoh. Nyata manusia katuju aja. Itu pang tadi, innama yad'u hizbahu liyakunu. Kadada barakatnya. Wa minhu idkhalud dirhamiz zaifi fid darahimil jayyidah. Ada lagi, mamasukakan duit nang palsu ka dalam duit nang kada palsu. Ya, ka sakabat itu nah. Berapa? Sakabat 2 jutaan saja. Masukkan di situ nang palsu. Berapa lambar kah? Nipu jua ngarannya situ. Dihitung pas saja sudah lambarannya. Tapi sekalinya ada situ nang fotokopian. Wa dzalika mimma la yajuz. Ini agama pun memadahakan itu kan adalah haram. Kada boleh. Pemerintah jua betulis halus ja. Ya kalau tulisannya ada, kalau tadi ada tulisannya lagi di situ kan. Nah, lah, alhamdulillah. Dan dulu. Mana ini tulisannya nih? Kada nampak. Barang siapa ada kalau memalsukan, maka halus banar kan menurutnya. Pokoknya akan dituntut di muka hakim. Nah, kada memalsukan itu, Pak, duit palsu. Duit palsu. Tahu ini ada kan nang palsu? Bunyinya adalah kada bahati-hati banar. Fa in a'tahu zaifu bi nuqsanin, ya kan? Wajadahu baina darahim musamahatan, ya kan? Ya kan? Fa in a'tahu zaifa, ya kan? Fa in a'tahu zaifa, ya kan? Zaifun, ya kan? Bi nuqsanin, ya kan? Limbah itu wajadahu baina darahimi musamahatan. Ujar aja kan? Wa kana ya'rifu min halihi annahu sayarji'u ala muslimin akhar bi bai'in tsanin lam yahilla. Jikalau seseorang membariakan orang lain, ya kah? Az-zaifa. Fa in a'tahu zaifa nah. Jadi maf'ul aja. Lamun fa in a'ta seseorang membari hu akan orang lain az-zaifa duit kada payu. Binuqsanin, ya kah? Dengan sebab ada kekurangan, ya kah? Wajadahu nang didapatnya bainad darahim di antara beberapa duit. Musamahatan ujar kita perai aja. Ada duit nang kada payu, ya kah? Dibariakannya aja lawan urang. Artinya kada banar apa. Dan inya tahu si nang membari ni bahwa nang dibari ni cagar kena ditukarakannya ka lain. Kan nang lain pulang kan mana? Nah, itu kada boleh jua. Sayurawijuha handak mamayuakan. Kada boleh jua itu hukumnya. Kan saurang tadi sudah tahu nih duit kada payu. Bariakan aja lawan kawan, gasan jimat itu aja. Sakalinya nang dibari ini saurang tahu aja ini kada jadi jimat lagi, gasan ada kan banyak ka desa, urang desa kada tahu. Tukarakannya gumbili misalnya. Kasian yang bajual gumbili. Sakali ka pasar tangkap urang. Umba nang bajual gumbili tadi, mana gumbili sudah diambil urang, mana saurang ditangkap urang, sangkan polisi nang ini nang. Sudah. Fala khalasa minan naqdir radi alladzi yukhalifu naqdal balad illa bi an yarmiyahu fi birni. Nah, dimapa jalannya duit nang kaya kada payu itu, latak dalam tanah aja sudah, atawa banam. Wa kama kana yaf'alu dzalika ba'du napa? Ba'du salafis salih. Au yadhhabu bihi, ya kah? Yadhhabu bihi. Yadhhabu bihi boleh. Yadhhabu bihi muta'addi dengan huruf jar aja, ya kah? Ila shaibi liyukhrija ma fihi minal fiddatil khalisah fayakuna hadza shalihan. Atau lamun duitnya duit nang bahari, ya kalo lah, model napa tu, perak atau napa? Nah, ya kalo, nah itu atau diunjuk lawan napa? Tukang kamasan dah kita supaya mambuangi nang apanya tadi. Itunya tadi nang apanya, nang kada bagusnya itu tadi. Wa yakunal ghisyu alladzi fihi min ghasin wa nahwi nafi'an ala qadrihi. Itu supaya ada diambil manfaatnya, ya kalo, daripada dibuang, ya kalo. Maka kalau diambil anunya peraknya gasan utas, kenapa kah? Daripada dibuang. Wa man lam tasmah nafsu bidzalik falyahtaris min akhdhid darahim zaifah allati muamalah alaiha. Siapa rasanya kada kawa manahani dirinya, nafsunya, atas artinya nang kaya itu, jangan diambil urang bari duit nang kada payu. Kacuali nang kada payu itu diambil gasan gunanya kita bawa ka kamasan, dia lebur, diambil nang kawa dipakai, jaka tembaganya kawa diambil, jaka napanya, peraknya kawa diambil. Wa idza waqa'a fi yadihi darhimuz zaifu wa ya'rifu sahibahu alladzi amalahu alaihi falyaruddahu ala sahibihi illa yasmah nafsu bi itlafihi. Wa la yurawijuhu ala muslimin akhar fa ya'thamu bidzalik. Apabila kita ada bisi di tangan nih, duit nang kada payu, ya kah? Dan tahu kita ampunnya urang itu, ya kah? Bulikakan nang ampunnya, ya kah? Jangan diunjuk ka lain, kasihan kan nang lain tu pulang. Wal yattaqit tajiru rabbahu fi kulli syai'in wa laysa fil mikyal. Dan hendaklah urang dagang itu takut kepada Allah tiap apa pekerjaan, terutama masalah takaran dan timbangan. Takaran nang wahini batimbang terus lah, kada batakar lagi siapa. Ya kalo, limau batimbang jua, iwak aruan batimbang jua, papuyu batimbang jua. Jadi ini papuyunya napa, kada lagi nyambat nang papuyu nang tabahan, kada lagi. Pokoknya anu tu pang ampat tikung sakilo tu pang jar. Nya bakilo jua. Nah. Iwak anu pang pulang, wadi, bakilo jua. Napa ngarannya nang bapakai anu tu nah? Anu, pindang. Ulun bisa nang bahasa pindang itu tak. Kalau pindang nang ampat ikung pindangnya, lapan kapalanya. Jadi arwah bapa ni manyambat, adalah iwak kapala dua jar sidin. Uma ulun pian ngaluirai banar ulun. Nang bajualnya ni tadi pang, kapalanya tu kan kada makan napa-napa, uyah aja iwak. Cuma timbangannya barat. Itu pang. Ada lagi iwak kapala dua. Umba iwaknya pindangnya ampat ikung, kapalanya lapan. Iya. Pindang tu nyaman ikam, munnya pina dirandam, sedang-sedang manisnya, nyaman pian di anu, di apa namanya tu, dibuat Di daun tu nah, di pais. Dasar bawangnya ja lawan anu berming tunjuknya itu cukup-cukup badasar nang tuha-tuha baliuran. Liur tuha ta. Sudah iwak pindang tu bisa aja sampat kena buliknya. Singgah ke pasar pindang. Aja lah pindang tu munnya ada gitu ya pian lah, lawan anu sagancis kadada nyaman pindang, sebab pindang ada pang, cisnya kadada. Fa innal khatra fihi azim. Urusan timbangan ni bahayanya ganal, apalagi intan. Sedikit banar berapa harganya. Itu. Qala Allah Ta'ala, "Wailul lil mutaffifin, alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun, wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun." Satu jurang di neraka jahannam khusus cagar urang mutaffifin. Mutaffifin itu alladzina idza iktalu 'alan nas yastawfun, apabila inya manukar banda lawan diurang, batakar, lalu aja sampurna, inya pang nang manukar. Tapi pabila inya bajual, dikuranginya. Itu mutaffifin ngarannya. Al-ayat. Qala sallallahu alaihi wasallam littujar, "Innakum wallaytum amran halakat bihil umamus sabiqah." Al-mikyal. Hai urang dagang, ikam ini mamegang satu parkara yang urang-urang bahari-bahari masuk neraka sebab banda itu, yaitu takaran dan timbangan. Artinya urang bahari banyak dengan takaran timbangan masuk neraka. Jadi ikam hati-hati kalau sudah makai takar timbang ini. Al-hadis, fala budda minal adli wa huwa an ya'khudha wa yu'ti ala haddin sawa. Yaitu bajualnya lawan manukarnya sama-sama, ya kan? Artinya jangan nang waktu manukar tadi kita pas, pabila manjual kurang. Kada sama ngarannya, wa yahtariza wa yahtata, bahati-hati. Wa in arjaha qalilan, lamun inya pang misalnya apabila menjual dilabihi sedikit, idza a'ta, wa naqasa, lamun kita nukar kurangi sedikit, bakalah kalau ngarannya tah. Nah, ini idza aqal. Kana dzaka afdal, itu nang lalu afdal, itu nang bahati-hati, itu nang babarkat ngarannya. Handak mencari pahala bujur urang ini. Kana ba'du salaf as-salih yaf'alu dzalika wa yaqul, "La ashtaril waila minallah bihabbatin." Aku kada handak maambil sabigi, jadi sabab sabigi itu lalu masuk neraka. Yuridul wail al-madhkur fi qawlihi ta'ala, "Wailul lil mutaffifin." Wa arada bil habbah huna al-qadar al-yasir minal mal. Wa minal fadail fi haqqil muttajir iqalatun nadim, wat taysiru 'alal mu'sir, wat tajawuzu 'anil musir, wa iqradul mustaqrid, wa qada'u hajatil muhtaj. Setengah daripada nang sunat pada hak urang nang napa? Urang napa? Urang nang badagang. Iqalatun nadim. Kalu urang menyesal menukar, kita babak jual beli. Sunat aja pang. Sudah jual belinya sah, tapi kenapa nang menukarnya menyesal? Ya kan? Kada jadi. Boleh aja, belum tahu duitnya. Itu sunat aja, fadail hukumnya, kada wajib. Wat taysir 'alal mu'sir, dan apabila urang tautang lawan kita, kita jangan managih. Tunggu masa inya kawa bayar. Itu hukumnya sunat. Ya kan? Ya kan? Ha? Oh, inya kada kawa bayar lagi. Jangan diapa? Jangan ditagih dulu. Itu fadail jua. Wa minal fadail, kalau tidak? Nah. Wat tajawuzu 'anil musir. Ya kan? Apa pulang? Mamaapakan daripada urang nang sugih haja. Ya kalo? Urang nang sugih haja ta kada bayar, maapakan haja. Jadi kada masalah bakadu-kaduan, kada ada nene. Ujar urang bahari, kada sampai mauyuhakan pel polisi. Wa iqradul mustaqrid, lamun urang tahandak bautang, utangi. Wa qada'u hajatil muhtaj. Dan kalau urang bahajat, kita kabulakan. Ngalih leh urusannya. Ngalih kalau tah. Cuma nang ngalih ini jua kalau lurung nyaman. Nang ngalih kalau lurung nyaman. Artinya lurung surga tah nang ngalih kalo. Wa huffatil jannah bil makarih, ya kalo. Qala Qala alaihi salam, "Man aqada nadiman bai'atahu aqadallahu atharatahu yaumal qiyamah." Apabila urang telah bajual lawan seorang, lalu nang manukari inya menyesal, lalu kita kada jadi menjuali, bulikakan duitnya, niscaya Allah itu mamacul akan kegelincirannya hari kiamat kena. Artinya kesalahannya diampuni habis oleh Tuhan. Gara-gara itu aja. Urang menyesal, bila menyesal, urang nukari, jadi ya. Wa fil hadis sahih, innallaha ata, arwah Ka Amat Marjuki kan amalan sidin banar ini. Apabila sidin menjuali urang, rancak sidin meelangin tu nah. Kalau pina ada suara, kalau pina ada nang lain muha aja, langsung kada jadi tu pang sidin menjuali. Arwah Ka Amat Marjuki. Innallaha ata bi abdin lam ya'mal khairan qattu ghaira annahu kana yudainun nas. Ada seorang hamba kada bisi amal napa-napa kecuali mautangi urang aja gawian. Tapi wa kana ya'muru bil banang bit taysir al mu'sir. Cuma disuruhnya nang kawa, anu apa, sesuruhan-sesuruhannya lah. Apabila urang nang susah, artinya jangan ditagih. Wat tajawuzi anil musir, amun urang sugih artinya jangan apa, jangan apa, ditagih jua ya kah? Wa yaqul la'allallah yatajawazu anna, mudah-mudahan dosa unda diampuni Tuhan jua, itu aja maksudnya. Faqala Allahu lahu, lalu Tuhan baucap, nahnu aula bidzalika minka. Lamun nyawa lawan makhluk nang kaitu katuju mamaafakan urang, unda malu kada mamaafakan nyawa. Nah, jadi siapa nang katuju mamaafakan urang, maka kasalahannya pun dimaafakan Tuhan jua. Lalu fatajawaza, Allah maafakan anhu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kullu qardin sadaqatun. Tiap-tiap, artinya mautangi, tiap-tiap mautangi itu hukumnya sama lawan basadakah. Jadi lamun urang mautangi urang samiliar, sama lawan basadakah samiliar, padahal mautangi ja. Mun ditagihnya, lalu urang bayar, ampih ha sadakahnya, habis ha. Mun manunggu aja, ya kalo. Bah, ngalih jua kalo nafsu tah. Maka nang ngalih itu jua urang napa? Surga tadi. Qala alaihi salam, ra'aitu lailata usriya bi ala babil jannah as-sadaqatu bi asyri amsaliha wal qardu bi samaniyata asyara. Aku melihat tulisan di pintu surga waktu malam Isra. Maknanya Isra ini kan Mi'raj kalo maksudnya tah. Bukan di pintu surga kan di atas kalo sudah. Mi'raj kalo ngarannya tah. Barmula tulisannya di pintu surga, urang nang basadakah dibalas 10 ganda. Han, sajuta dibalas 10. Ada urang nang mautangi dibalas 18 ganda. Jadi tabanyak mautangi daripada napa? Mambari. Ya kah? Sabab mautangi tadi tu pang ngalihnya. Layak banar anunya. Al-hadis, wal yahdhar kullal hadhar minal bai'i ala bai'i akhi. Dan handaklah menjauhkan diri orang nang bajual beli daripada mangganggu jual beli urang lain. Misalnya Guru Ayan lawan Guru Masdar, ya kah, bajual kacamata, ya kah, atau bahurup kacamata atau bahurup, ya kah, urang rahatan bahurupan tu nah, sakalinya dimasukinya oleh Guru Dari misalnya, napa, bah, bagi tolong lagi ja lah hurup, nyata pang bagusnya, kasihan Guru Masdar. Nasibnya sudah artinya. Nah, itu, urang nang itu jangan diganggu-ganggu gitu lah, ya kalo. Mun urang bahari ja di pasar Martapura ni bahari, apabila urang talah badagang, bawa kawannya ka buncu, bawa beringin tah, buka barang, maka urang nang saleh kada wani maraki. Kalu pang umpat jua janguk kada wani. Bajauh tu bajauh aja, pura-pura kada tahu aja. Imbahnya sudah kada bapisahan badua hanyar ai maraki. Napa habar nang tadi? Anu kada jadi, kada akur. Siapa nang manawar tadi si anu? Datang ya. Apa ikam barang nang tadi? Manawar aja kah lagi, ada kah lagi sangkal tadi? Kada ada lagi ulun sudah. Ulun kada ada lagi. Nah, hanyar ya datang pulang nang ampunnya tadi. Nang barapa garang ikam tadi nang harga pasnya aja. Lamun itu ada urang badua janguk-jangukan, hak talinga jar. Nah, ni nang hak talinga nih, ni nang. Mun hak mata nyata aja pang. Jadi nang duit masuk kada, duit umpat masuk kada apa kada. Mbah urang pina banu umpat bacungul, barang umpat bacungul. Lalu bageting kan nang kada. Nah, dapat bagian, bagian nangapa inya? Basarekat, sarekat napa? Sarekat mata. Baik mun nini wali semunyaan hatinya nini, munnya kada anu, bah, nanya nini bilang, ham, lolo macam-macam ya hatinya, mun takamuntung pulang, nah, lalu macam-macam ya pulang. Jangan mahaur-haur urang mata, jauh aja dulu. Jar kisah bahari zaman kisah Usman, Usman apa? Napa gelarnya? Melayu. Usman apa nih? Wan? Lain, ada zaman Usman apa nya? Usman tasawuf kah Usman apa? Ada aja sambatan. Sampai digelar kaya itu zaman itu tak. Nang Usman tu kada mau baparak, misalnya bila urang batatawaran, bajauh tu pang nya kada tahu. Indah banar umpat manjanguk tu nah, kalau pina mengganggu urang, kan dua berjual beli tadi pang. Apalagi baistilah, urang minum umpat, minum umpat mana. Kada ada napa-napa masalah. Apalagi nang di rumah diumpatakan jua, balima anak diumpatakan jua. Hak talinga kada, hak mata kada. Maka lamun kada dibari ini, hamuk tu pang. Wasyira'i ala syira'i akhi, atawa manjuali, ya kalo, manukari atas tatukaran saudaranya, artinya nang manukar pulang diganggu, berapanya manukarnya sekian, lagi tunda aja, murah, habis pulang kasihan kada jadi, ya kan? Istiqrarus saman sudah nih, artinya gitu urang nih, harga sudah napa? Sudah baakuran, jangan dimasuki. Harga sudah baakuran urang badua, tapi baluman babayaran lagi, jangan dimasuki antara dua, baik si nang manjual maupun nang mambelinya, jangan dimasuki. Tentu aja mun nang bajual itu ya kalo maangkat harga ta, barapa pian bajualan itu? 1000, ulun wani dua, kan mahaur lawan urang nang itu pulang, dapat nang manukar barapa garang? 1000, ah, ditunda aja nah, ada 500 saja. Nah, itu ngarannya mangganggu antara urang nang badua jual beli. Wal yahdar. Wa misal dzalika an yaqula lil ba'i al mushtari di zaman al khiyar, ana abi'uka ghaira hadza bi arkhasa minhu. Kena aku cariakan nya nang murah pada ini. Nah, iya tak. Aw ashtari minka hadza bi aktsara mimma ishtarahu. Kena aku nya nukarinya, ya kalo. Artinya apa? Anu larang daripada inya, anu tadi, mengganggu jua. Wa dzalika muharramun manhiyun anhu. Wa kadzalika najsu. Nah, najsu ini haram jua. Misalnya aja lah, urang kolean intan di Cempaka. Datang ai badua sepeda motor. Melihat intannya, berapa handak jual pian, berapa nawar? Sejuta. Bah, kada ulun dulu, kada malapas ulun, bulik ya. Datang kawalnya, kawalnya jua. Lain pulang tadi, nomor berapa? Tahu urang sujud. Bah, nda 75 aja, wan ini jual 150 aja. Ah, ujar nang ampunnya, bemurah pang nah. Bulik ya. Kada kawa ulun, datang pulang kawalnya jua, nda 500 aja. Lalu datang ai nang 75 tadi, nang patangahan. Ai merasa ada 500 urang manawar. Ini 750, baik jual ini, nah lo jual ya. Padahal bakalan aja, sakali dijualnya, oh, setengah miliar. Nah, jangan mandulang dah. Sudah, khasirat dunya wa, dzalika huwal khusranul nyata. Ah, itu bakait ini pulang nah. Prajurit nang dikirim bah. Misalnya aja, ngarannya najas itu bahasa Arabnya, wa huwa an yazida fi thamani sil'ah min ghairi raghbatin fiha liyaghurra, ya kalo, liyaghurra ghairahu minal muslimin, ya kalo. Nah, itu artinya napa namanya, manambahi pada harga daripada katiadaan napa? Handak. Ya kalo, nah itu. Nah, ini minta, ini maambung harga, maambung harga bakait lawan nang ampun barang nini. Bakait lawan nang ampun barang. Urang melihat barang tu datang, inya bakait sudah. Sama sekian jar. Sejuta, padahal harganya harus 100 ja. Bah, jar menukar ini, mana sejuta sudah bejauh ini. Napa? Ai, saurang dua jar lah. Jual. Nah, jual Arab aja lah, jual. Sakali haram hanya sudah dijual. Namanya dijual berapa? Iya, maangkat harga lah. Maangkat harga ya kalo. Jual sekalinya harganya berapa? 100 saja. Urang makan 2000 berapa itu urang ruginya. Nah, ini ada maangkat harga ini. Kada bulih jua. Walyahdhar aidan min ihtikar ta'am, dan handaklah pulang kita menjauhkan nafsu kita daripada manuyuk, manumpuk, ya kah, barang nang diperluakan urang. Nang diperluakan urang hanya uyah, gula, minyak, ya kalo lah, baras, ya kalo. Itu kada bulih kita itu manumpuk barang tadi, ya kah? Menumpuk barang. Apalagi harga sudah naik, ditumpuk, bertambah ya lagi naik harga tadi. Nah. Kada urang lain lagi ini. Artinya manusia jua. Fa innahu muharramun syadidat tahrim. Lamun mintu pang waktunya waktu murah jua, nukari saling banyakan. Ya kan? Niatnya mahadang larang, niatnya mahadang larang kah? Hanya niatnya mudahan larang. Ada tuan hatib saban Jumaat bahari pang, wahai sampai ke ini tu, Pak. Wa arkhis as'arana. Saban Jumaat itu kan di mana di masjid mesti ada wa arkhis as'arana, artinya memudahakan harga-harga pangan sandang kami. Berataan nang maaminakan ini sudah wa arkhis itu cagah berataan, nang mengantuk kada ada lagi. Amin ya Rabb, amin, bisur'ah ya Allah, mustajab ya Allah. Napa ikam sampai 40 nang mustajab amin tu kabul. Wa arkhis as'arana. Kena pulang, Allahumma dfa' anna wa an jami'il muslimin wa muslimatil bala wal waba wal ghala wal ghala ya Rabb. Ya Allah, wal ghala. Artinya larang. Ham. Ada kalo kisah bahari jar. Nang kada babaris nitunya. Nang mambaca nih, tapi anu jua baca. Wal gula jar. Ya, apa ya? Pada kada bisi gula lagi. Iya, gitu kan, gula maknanya larang. Baca gula pada habis gula. Nah, ini kada bulih ngarannya ihtikar bahasa Arabnya nita. Fa innahu muharramun syadid tahrim, haramnya ganal banar. Wa qad waradat fi akhbarin fiha tasdidatun hailah. Mislu qaulihi alaihi wasallam, "Man ihtakara ta'aman arba'ina lailatan faqad bari'allahu minhu." Barang siapa 40 malam aja manumpuk barang di rumah kah, di toko kah, di toko urang kah, 40 malam aja manahaninya nih, 40 malam, Allah Ta'ala berlepas daripada inya. Dan inya pun menyatakan, "Aku berlepas dari Allah." Oh, unda kada ada ucap berlepas itu jar. Kada, Nabi mengatakan urang nang menumpuk barang, ya kalo, nang diperluakan urang selama 40 malam, sudah Allah berlepas dari inya, inya pun menyatakan berlepas dari Allah. Wa qalu alaihi salam, "Al-jalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun." Al-jalibu marzuqun, ya kah? Urang nang mandatangakan barang. Pabila barang tu didatangkan, bamurah kada harganya? Barang didatangkan bamurah lo jadinya, babanyak, ya kalo? Banyak saingan, ya kalo? Nah, urang nang napa mandatangkan barang ni dapat rezeki, dibari Tuhan rezeki. Adapun urang nang manyimpan barang, ya kalo, itu mal'unun, dikutuk Tuhan. Qalu alaihi salam, la yahtaqiru illa khati'un. Kada bisa menumpuk barang kecuali urang itu salahnya banyak banar sudah. Nah. Qala sallallahu alaihi wasallam, man ihtaqara ta'aman arba'ina yauman summa tasaddaqa bihi lam yakun lahu kafaratun. Apabila urang menumpuk akan makanan 40 hari, lalu sesudah 40 hari dibaginya gratis, niscaya bukan jadi kifarat dosanya tadi. Artinya tetap aja Tuhan berlepas dari inya dan tetap inya itu berlepas dari Tuhan walaupun disedekahkannya senyaannya. Nah, wa fil hadis innal haqirin wa qatalatan nufus yuhsyarun yaumal qiyamah ma'an. Orang-orang yang menumpuk barang lawan orang nang membunuh orang sama-sama baimbai kena hari kiamat menuju padang mahsyar, menuju neraka. Jadi urang nang manuyuk barang ini sama lawan membunuh urang. Mbah urang kada makan apa? Mati urang. Wa ma'nal ihtikar an yastaril insan ta'ama at-ta'am fi waqtil ghala'i. Nah, itu nang gula tadi. Ghala wa syiddati hajatin nas ilal at'imah. Arti ihtikar menukar oleh manusia akan barang yang diperluakan orang seperti makanan di waktu sudah anu harga sudah naik jua. Nah, dan manusia memang membutuhkan banar. Summa yukhbi'uhu, lalu disimpannya, wa yahbisuhu, sama, liyabi'ahu bi aghla, supaya waktu kena papuncakannya hanyarnya bajual. Fa in akhadhahu fi waqtir rukhas ala niyati an yadkhul ghala, lamun inya itu maambil barang tadi waktu murah, niatnya apabila barang naik dikaluarakannya jadi harga pasaran lalu normal. Ya kan? Nang kaya buluk nah. Waktu murah kalau nukar, apabila handak manaik turun kaluarakannya jadi harga pasaran kada mau napa stabil. Nah, itu kada apa-apa nitu. Au kana min ghallatihi zaidan ala hajatihi fadakhalahu, itu kan ya. Atawa misalnya inya tu bahuma banyak kaya bisi, ya kan? Labih pada dimakan setahun, inya menyimpan gasan inya jua kada apa nitu, ya kan? Lam yakhlu apa lah, tapi pulang anu ni, lam yakhlu fi dzalika walakin kah? Au kana min ghallatihi zaidan ala hajatihi kan. Lam yakhlu fi dzalika karahatin. Anu makruh hukumnya ya kah? Makruh hukumnya. Jadi lamun kita itu ada bisi simpanan, kindah musim larang ni kita napa? Kaluarakan harga murah supaya apa murahnya. Ada lagi kisah bahari, urang bisi murid, lalu murid tu bajalan, lalu lapor lawan gurunya, imbah datang, "Guru, daging larang banar, Guru ai." Ujar si guru, "Murahakan harganya." "Macam apa?" "Jangan ditukari," gitu. Munnya kesemunyaan kada nukari, babau eh. Pada murah harganya. Wa raghbatihi fi ghala'il as'ar. Dan itu masih napa, ada mengandung kesalahan. Sebab itu ngarannya kita itu imung barang makanan itu balarang harganya. Imungnya itu nang kada bulih. Aturannya kita imung lamunnya bamurah. Walau salima min iddikhari ta'am, la salima min mahabbatil ghala'i alladzi fi a'zamu masyaqqati 'alal muslimin. Jikalau selamat ia daripada menyimpan, niscaya selamat jua daripada katuju hati atas balarang harga makanan tadi. Nah, yang larangnya itu masyakkat kepada urang nang muslimin, kasian urang muslimin. Nah, itu. Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalo, pegangan orang Islam. Ya kalo, ya kalo, sayaj'alullahu ba'da usrin. Ujar siapa? Nah, sayaj'alullahu ba'da usrin. Nang ini tadi, fabima kasabat aidi wa ya'fu an katsir. Ini adalah balaan hasanah, kaffarah lid dzunub. Jadi ujar urang nang bahari pulang, ilmu tu jangan semacam aja, hikmah kita ambil. Ilmu hikmah. Ilmu hikmah. Kenapa parut jadi sakit? Sakira nyaman. Dengan apa nyamannya? Kita ke jamban. Coba lamunnya kada sakit parut, kada bapikir ke jamban. Ya Allah, apa jadinya di sini? Banyak virus di dalam parut. Adanya sakit parut supaya kita ke jamban. Keluar nyaman jadinya. Ambil hikmahnya. Hikmahnya itu. Wa qad kana salafus salih yakrahuna al-bai'a wasy-syira fil at'imah. Ada urang-urang salaf bahari, urang saleh bahari, kalu makanan inya kada wani bajual, takutan kalu pina kena ada katuju harga larang. Padahal urang saleh itu katuju banar harga murah, tapi makanan tapinya. Hanya lamun pakaian, hakun aja badagang pakaian, kalu badagang makanan kada mau urang bahari. Kalu pina kena napa? Kalu pina tasalah, tasalahnya kena udahan, artinya berdoa larang. Nah, itu pang. Wa lima fi dzalika min at-ta'arrud li daruratil insan bihaitsu yakrahu as-sa'ata war rakhaya wa yuhibbu al-qahta wal ghala'a. Ya kalo? Gola lah dengan gula. Nah, wa ammal muamalah bir riba fa ismun kabir. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah. Ampun maaf lah, beredoan aja.